Республикон дзӕбӕхгӕнӕндон Юности иу мӕймӕ ивд ӕрцыдысты рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Ныртӕккӕ мидӕгӕй цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Республикӕйы бюджетӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдонӕй саив кодтой физиотерапияйы кабинет. Физиопроцедурӕтӕ кӕнынӕн балхӕдтой ног аппараттӕ, банывыл кодтой бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр. Дзӕбӕхгӕнӕндоны кӕрты сӕвӕрдтой бандӕттӕ, пандус, базылдысты сӕрдыгон улӕфынӕн бадӕн бынӕттӕм. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад федта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов. Ӕркаст корпусмӕ, бабӕрӕг кодта палатӕтӕ. Куыстытӕй зӕрдӕ райы. Санаторийы разамынд йӕ размӕ ӕвӕры цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕныны нысӕнттӕ. Фидӕны бӕстыхайы баивдзысты дондзӕуӕн ӕмӕ чъизидӕттӕ кӕуылты цӕуынц, уыцы хӕтӕлтӕ. Электрон ифтонгарз дӕр хъӕуы ногмӕ раивын. Нӕ къух куыд амыдта, афтӕ кӕнӕм абоны бонмӕ. Мӕн ӕвӕццӕгӕн уайы уый тыххӕй мӕ абон цы пациенттӕ нӕм ӕрбацӕуынц, сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ, уыдон джих кӕнынц, ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ нын куыд рауади, уыйбӕрц скӕнын. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ махӕн дӕр куыннӕ цӕуа. Юности дзӕбӕхгӕнӕндон иу фӕлтӕрмӕ райсы 100 сывӕллоны. Рынчынтӕн саразынц физиопроцедурӕтӕ, парафинотерапиятӕ ӕмӕ массажтӕ. Йӕ астӕуыстӕг кӕмӕн риссы ӕмӕ хигъдауӕй йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдоны уавӕр уагдоны хуыздӕр кӕнынц. 16 азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты рыст санаторийы дохтыртӕ сӕхимӕ райсынц. Йӕ уынд тынг ӕвзӕр уыди. Рудзгуытӕ, дуӕрттӕ. Ӕртӕккӕ дзы рудзгуытӕ аивтой, дуӕрттӕ мӕ палатӕты бирӕ хъармдӕр у. Стӕй йӕ уынд дӕр бирӕ рӕсугъддӕр скодтой. Сывӕллӕттӕ цӕуынц ардӕм, хъазынц. Помещенитӕ дӕр тынг баивтой мидӕгӕй.